Gott kvøld. Ja. Sum tað er lýst, so skal eg í kvøld tosa um kapittul 23 og kapittul 24 í Lukasevangeliinum, teir báðar síðstu kapitlarnar. So er liðugt við tí. Og líka sum síðsta mikukvøld, so hugsi eg um tað soleiðis, at her er nokk so nógvur tekstur í, at eg kundi gott bara lisið tað upp. Her eru 109 vers til samans í hesum báðum kapitlunum. Tað eru 56 vers og so 23 vers, so er tað býtt upp. Interessant nokk fann eg tað beint í áðni, at síðsta mikukvøld, tá tosaði eg um kapittul 21, sum er 38 vers, og kapittul 22, sum er 71 vers, og tað er eisini 109 vers til samans. Men eg haldi so ikki, at tað betýðir nakað. Tað er bara uppdagað tað beint í áðni. Og nú eru vit komin til endan á hesum evangeliinum, so tað ger kanska einki, um eg enn eina ferð, fyri teimum, sum hava hoyrt meg nakrar ferðir, endurtaki hetta her við, hvussu Lukas hevur bygt sítt evangelium upp. Evangeliið, sum merkir gleðiboðskapur. Tað er vanligt grikskt orð. Eg fari til Grikkalands nú komandi týsdag á námsferð saman við einum studentaskúlaflokki. Og vit hava bílagt útferðir ymsastaðni, millum annað til gamla Korint og so víðari, og aðrastaðni. Og so sá eg á yvirlitinum nú, at vit fáa ein ferðaleiðara, sum skal fylgja okkum tríggjar dagar, og fornavnið hjá honum er Evangelos. So, tað helt eg var nokk so stuttligt. Tað merkir góð tíðindi. Eitt gott fornavn at hava. Og hetta er evangeliið hjá Lukas, og har sum Lukas byrjar við at presentera Jesus, teir fyrstu fýra kapitlarnir, gott og væl, og síðani tosar um, hvat Jesus gjørdi og segði, tá hann var í Galilea, og síðani hevur hann havt hesa ferðina frá endan av kapittul 9, nei, frá endan av kapittul 9 til endan av kapittul 19, ferðina hjá Jesusi til Jerusalem, har sum hann tekur fram øgiliga nógv líknilsi hjá Jesusi og søgur og samrøður hjá Jesusi við onnur fólk. Og so frá endan av kapittul 19 og restina av hesum tekstinum um, tá Jesus so kemur til Jerusalem og hesar síðstu dagarnar, ta síðstu vikuna áðrenn hann doyr, og so tað, sum vit koma til nú, tá ið hann skal verða leiddur at verða krossfestur, tá hann doyr og rísur upp. Og tað, sum vit so tosaðu um seinast, er, at hann var tikin í Getsemane og verður so leiddur fram fyri høvuðsprestarnar og hinar skriftlærdu, og teir spyrja, vit lósu tað seinast í vers 67 í kapittul 22: "Ert tú tá Kristus?" Og eg lat meg líka siga tað, at tá vit koma ígjøgnum hetta her, so er nokk so nógvur tekstur, og eg fari at leypa skjótt ígjøgnum sumt, uttan at tosa um tað. Bara nevna tað, og so steðga við onnur ting. So vit lósu í vers 67, at teir søgdu: "Ert tú Kristus, so sig okkum tað." Men hann svaraði teimum: "Um eg sigi tykkum tað, trúgva tit tí ikki, og um eg spyrji tykkum, svara tit ikki. Men hereftir skal Menniskjasonurin sita við høgru hond kraftar Guds." Tá søgdu teir allir: "Ert tú tá sonur Guds?" Og hann svaraði teimum: "Tit siga tað, eg eri tað." Tá søgdu teir: "Hvat nýtist okkum longur vitnisburður? Nú hava vit sjálvir hoyrt tað av hansara egna munni." Og allur hópurin fór nú á føtur, og teir leiddu hann fram fyri Pilatus. Nú, hvat er tað, sum ákæran er? Hon er, at hann ger seg til son Guds. Hann er Messias, sonur Guds. Hann er menniskjasonurin, tann, sum fær alt vald í himli og jørð, og hann sigur: "Eg eri tað." Hann ger seg til Gud sjálvan. Og tað er ákæran. Men tað, sum vit síggja, er, at teir hava longu funnið út av, at tað nyttar ikki so nógv yvir fyri Pilatusi, hesum rómverska yvirmanninum, sum ikki leggur so øgiliga nógv í akkurát tað. So legg merki til, hvat teir siga, tá teir koma fram fyri Pilatus. Teir koma so fram fyri Pilatus. Har tóku teir at klaga hann og søgdu: "Vit hava funnið, at hesin villleiðir fólk okkara, forbýður at lata skatt til keisaran og sigur seg sjálvan vera Kristus kong." Jú, teir taka tað við, at hann er Kristus kong. Men hvat er tað, teir siga? Hann forbýður fólki at lata skatt til keisaran, og hann ger seg til kong. So hava teir, tað sum teir siga við Pilatus, er tað sum teir rokna við, Pilatus er áhugaður í, tá tað kemur til at taka fólk og avrætta tey. Tað er júst hatta. Og tað er tað, sum teir siga við hann. Og Pilatus, hann fer so og spyr Jesus. Tá spurdi Pilatus: "Ert tú kongur jødanna?" Hann svaraði: "Tú sigur tað." Men Pilatus segði við høvuðsprestarnar og fólkið: "Eg finni einki misbrot hjá hesum manni." Og um tit eru, og vit fáa meira detaljur um hetta her, um tit so lesa kapittul 18 í Jóhannesevangeliinum, og um hesa samrøðuna. Jóhannes fokuserar meira upp á samrøðuna, sum var teirra millum. Tað leypur Lukas líka sum um her beint. Pilatus sigur við høvuðsprestarnar og fólkið: "Eg finni einki misbrot hjá hesum manni." Tá góvu teir enn meira á og søgdu: "Hann øsir við læru síni fólkið upp um alt Judea úr Galilea, har sum hann byrjaði, og líka higar." So nú stefna teir út og siga: "Ja, hann øsir alt upp. Nógv frægast at sleppa av mannin." Og so finnur Pilatus út av, at hann er frá Galilea. So hugsar hann: "Ah, tað er fínt. Ja, so hoyrir hann faktiskt ikki undir mítt øki, har sum eg eri settur til yvirmaður, sum er Judea, við Jerusalems sum høvuðsstaði. Hvis hann er frá Galilea, so hoyrir hann undir øki hjá Herodes." Og Herodes var í, lesa vit víðari her beint, Herodes var í Jerusalem, so hann sendir hann her til Herodes. Og Herodes er fyrst spentur, glaður um at fáa hann at síggja, og so hopar hann at síggja nøkur tekin. Og so byrjar hann at spyrja hann alt møguligt, men Jesus svarar einki. Og høvuðsprestarnir og skriftlærdu, lesa vit í vers 10, stóðu og klagaðu hann harðliga. So stendur í vers 11, at Herodes og hermenn hansara háðaðu og spottaðu hann. Síðani kastaði hann skínandi klæði um hann, altso Herodes kastaði skínandi klæði um Jesus, og sendi hann so aftur til Pilatus. Og at her síggi eg bara sum eitt spott. Nå, hetta er tað heila. Vís mær eingi tekin, sigur einki, og tey kalla hann kong. Fínt, lat hann kong alt í. Og so stendur, at teir bara gjørdust vinmenn, sum er ein viðmerking her beint. Og so stendur vers 13: Nú kallaði Pilatus saman høvuðsprestarnar, ráðharrarnar og fólkið, og segði við teir: Tit hava ført henda mann fram fyri meg sum ein, ið villleiðir fólkið til fráfall. Og nú havi eg avhoyrt hann, meðan tit hava verið hjá, og eg havi ikki funnið henda mann sekan í nøkrum av tí, sum tit klaga hann fyri. Herodes heldur ikki, og eg sendi tykkum jú til hansara. Tit síggja tá, at hann hevur einki gjørt, sum er deyðavert. Altso, hann tosar sum í eini rættarsak, at eg havi forhoyrt hann, og Herodes, hann hoyrir faktiskt undir økið hjá Herodes, hevur eisini forhoyrt hann, har kom einki burtur úr, tit vóru her, tit vóru við her, her er einki at koma eftir, eg síggi ikki, at hann hevur biðið nøkrum, forbjóðað nøkrum at lata skatt til keisaran, og hann ger ongan uppreistur. So her er einki. Eg skal tí revsa hann, og so geva hann leysan. Og hatta er nokk so undarligt, og her havi eg lisið eitt sindur um, og hvat fólk skriva um í sambært Lukasevangeliinum, at tað tykist sum Pilatus longu er í ferð við at knekka eitt sindur, bakka eitt sindur. Hann hevur onga orsøk til at revsa. Hvis Pilatus stóð fastur og segði, hann hevur einki gjørt, eg vil geva hann leysan. Men tað virkar sum hann roynir at koma við einum kompromiss, um man so kann siga. Hvis eg bara revsi hann eitt sindur, og so gevi eg hann leysan. Men hann var noyddur at geva teimum ein leysan um høgtíðina. So teir høvdu ta tradisjónina, at tá ið høgtíð var, tá páskahøgtíðin var, so gav man, so skuldi leiðarin náða einum. So at geva ein leysan, sum sat í fongsli. Hann hugsar, at geva hann leysan. Tá rópti allur hópurin: "Burtur við hesum og gev okkum Barabbas leysan." Hetta var ein, ið var settur fastur fyri uppreistur, sum hevði verið í staðnum, og fyri manndráp. Tað ger merki til ákærurnar hjá honum, uppreistur. Hvat var tað, fariseararnir, teir skriftlærdu og jødarnir royndu at ákæra Jesus fyri, tá teir komu fram fyri Pilatus? Uppreistur móti Rom. Og her var ein maður, sum var dømdur fyri uppreistur og fyri manndráp. Og var settur fastur fyri tað. Pilatus talaði tá upp aftur til teirra, tí hann vildi fegin geva Jesus leysan, men tey róptu til hansara: Krossfest, krossfest hann. Sum er tann ringasta revsingin, sum Rómverjar høvdu. Rómverjar høvdu hesa revsingina, sum var krossfesting, sum ikki bara var ætlað sum at revsa onkran. So tað eru ymsar orsøkir til, hví man revsar onkran. Og hevur tað verið til ymsar tíðir, ymiskar tíðir, at man kann revsa onkran sum fyri at fáa okkurt burtur úr peningaliga, at man fær eina revsing, fyri at forða onkur skal gera tað aftur. Deyðarevsing er revsing, sum man hevur havt og hevur enn ymsastaðni. Og Rómverjar høvdu deyðarevsing fyri brot, men so høvdu teir eina serliga deyðarevsing, sum var krossfesting, og tá lá man nakað meira í tí hjá Rómverjum. Tað var, tað sum ein krossfesting gjørdi, var, at hon tók burtur alla æru, allar møguleikar til at hava eitt gott navn. Tað var tað mest vanærliga, sum man gjørdi. Og Rómverjar gjørdu tað meira enn eina ferð. Teir gjørdu tað ofta. Tað kendasta, nú burtursæð frá krossfesting Jesusar, tann kendasta krossfestingin var tað, sum man kallar Via Appia. Tað er tá ið 70 ár fyri Krist, túsundvís og tíggjutúsundavís av trælum gjørdu uppreistur móti Róm. Og rómverski herurin tók og knústi henda uppreisturin, og tað vóru 5000 trælir eftir á leið, og allir vóru krossfestir, ein fyri og annar eftir, fram við hesi gøtuni, fleiri hundrað kilometrar frá harfrá og yvir til Róm. Og tað var fyri at vísa allari verðini: Hetta er tað, sum hendir, tá man ger uppreistur móti Róm. Hetta er tað, sum hendir. Sum ein avskrekjari, ja. Og fólkið kennir, og krossfestingar eru fremmand fyri jødar. Jødar krossfestu ikki. Grikkar, sum høvdu ræði upp aftur fyri, teir krossfestu ikki. Hetta er nakað, sum Rómverjar gera, til tað allarringastu, og jødiska fólkið rópar eftir tí. Tá segði hann triðju ferð við tey: Hvat ilt hevur hesin maður tá gjørt? Eg havi ikki funnið hann sekan í nakrari deyðasøk. Tí skal eg revsa hann og so geva hann leysan. Men tey strongdu á við hørðum rópum og kravdu, at hann skuldi vera krossfestur, og róp teirra vóru við yvirluta. Pilatus feldi, ikki Paulus, Pilatus feldi tann dóm, at so skuldi vera, sum tey kravdu. Hann er knekkaður her beint. Hann hevur staðið við sítt. Eg hugsi tað, sum hann ynskir, at er nógv fólk á páskum í Jerusalem, tað er tað altíð, og er øgilig øsing í, hetta er frægasti máti hjá mær at fáa frið. Lat okkum bara gera tað, fáa frið alt aftur. So hann setur lógina til síðis, rómversku lógina. Tí hansara uppgáva er at halda friðin í Jerusalem. Tað er hansara uppgáva her. Og halda friðin í Jerusalem. Tað er uppgávan, hann hevur fingið frá Róm. Hann hugsar seg, hetta er frægasti mátin at gera tað. Og so stendur víðari, at hann gav tann leysan, sum tey bóðu um. Og hann var settur, hann ið var settur fastur fyri uppreistur og manndráp, men Jesus gav hann upp til vilja teirra. Og so ætli eg mær at fara nokk so skjótt ígjøgnum nøkur av teimum næstu versunum her beint, men líka steðga við hetta her. Barabbas. Hetta er ikki ein líknilsi. Barabbas er ein veruligur persónur, sum hevur livað. Hann var settur í fongsul, hann búði einaferð í Jerusalem. Hann hevur havt ein uppvøkstur, eg veit ikki, hvar hann kom frá. Hann er føddur onkustaðni, hevur havt eina mammu. Og eg veit ikki, hvat fyri familju hann hevur havt. Men hann hevur verið ímóti Rómverjum, hann er elvt til uppreistur og er blivin settur í fongsul, og hann veit av, at hann situr í fongslum. Hann veit av, hví hann situr í fongslum, tí hann er elvt til uppreistur, og hann er manndrápari, og hann skal revsast. Og nú eru páskir, og nú skal ein gevast leysur. Og her so stendur hesin her beint, hesin maðurin her, sum eitur Jesus, sum einki hevur gjørt, so vítt hann veit, úr Galilea. Og knappliga so verður rópað fólki: Krossfest hann og gev okkum hin leysan. Og Jesus, og Pilatus sigur: Tað skal eg gera. Og hann gevur Barabbas leysan. Og Jesus verður dømdur til deyða. Og so havi eg, og eg eri ikki tann fyrsti, sum spekulerar soleiðis, men eg má spekulera. Hvat gjørdi Barabbas? Hvat man Barabbas hava gjørt tað kvøldið? Hetta var um morgunin, og so gekk út á dagin. Hvat hevur Barabbas gjørt morgunin eftir? Man hann vera farin at vitja mammu sína? Man hann vera farin, funnið sær eitt arbeiði? Man hann vera farin aftur í uppreistin? Man hansara lív vera broytt? Hann fór frá at sita í fongsli og vera fordømdur, og vera dømdur til deyða, til at nú knappliga kemur hesin her og verður dripin fyri hann, tó at hann var óskyldigur, og hann fer út aftur í samfelagið og er fríur og givin leysur. Man tað hava ávirkað hansara lív? So hvis eg hugsi, hvat nú hvis tað var eg? Hvat nú hvis tað var eg, sum sat í hasum fongslinum, og so knappliga skal eg ikki verða dripin? Knappliga so eri eg settur í frælsi, og hesin verður dripin í staðin fyri meg. Hvat hevði eg hugsað mánamorgun, tá eg skuldi til arbeiðis? Hevði eg hugsað, hetta er í sabbaturinn fyri at byrja. So hugsa eg, nú koma vit til sunnudag, og hann fer til arbeiðis, og hann vaknar á mánamorgun, hugsar hann, áh, ja, alt er irriterandi, alt hetta er stræv. Eg rokni, hann er farin í gongd í lívið við eini nýggjari gleði. Kanska er hann umvendur, eg veit ikki. Hvat hevði eg gjørt? Og hvis eg so hugsi um tað víðari, so er hatta eg. Hatta er mín støða. Hatta er tað, sum krossfestingin er. Tá Jesus doyr og verður krossfestur, og hann tekur mín deyða upp á seg, mína synd, mína refsing upp á seg. Og har er eingin refsing eftir til mín, og tað er akkurát sum Pilatus peikar eftir mær og sigur, hesin verður krossfestur, far tú í staðin fyri. Og Jesus verður krossfestur, og so hugsi eg, tá eg vakni á mánamorgun, og øll smátingini irritera meg, og fólkini rundan um meg, og eg havi trupulleikar, og hvat tað skal vera. Hvis eg hugsi um, hvat tað er, sum eg havi fingið, eigur tað ikki hava ávirkan á mítt lív? So fara teir víðari avstað, og Símun í Kyrene ber krossin, og har eru kvinnur, sum vena seg og gráta, og hann sigur, tit skulu ikki gráta um tykkum sjálvar. Nei, tit skulu ikki gráta um meg, sigur hann, tit skulu gráta um tykkum sjálvar, tí at tykkum skjótt fer at gangast illa. Tit síggja, hvussu støðan er nú, sigur hann, vers 31. Tí verður gjørt so við grøna træið, hvussu fer tá at gangast hinum turra? Nú tá ið faktiskt væl burdi staðið til, tá tað gongur so illa, hvussu verður so, tá ið illa stendur til? Og so stendur í vers 32 um, at tveir verða krossfestir, nei, tveir aðrir illgerðarmenn, her stendur, at teir verða kallaðir illgerðarmenn, verða leiddir saman við honum til at verða tiknir av døgum, og so koma teir til staðið, sum eitur Skallin, og teir verða krossfestir, Jesus verður krossfestur, og ein annar av illgerðarmonnum høgru megin og annar vinstru megin. Og Jesus sigur um, eg haldi um hesar rómversku soldatarnar, Faðir, fyrigev teimum, teir vita ikki, hvat teir gera, og teir býttu nú klæði hansara millum sín við lutakasti, sum jú er ein uppfylling av einum profetinum úr Sálmunum. Og eg haldi sjálvur, at tað merkir ikki, Faðir, fyrigev teimum, teir vita ikki, hvat teir gera, at tað er nakað, sum mann altíð skal siga um alla synd. Tað vil siga, hvis onkur syndar og veit, hvat hann ger, tað er kanska ikki øll, sum eru samd í hesum, men at so mann skjótt at siga, fyrigev honum, hann veit ikki, hvat hann ger. Ofta vita fólk akkurát, hvat tey gera. Men í hesum førum var tað Rómverjar, haldi eg, sum gjørdu eina synd, men ikki forstóðu tað fulla í tí, ja. Og hann sigur, fyrigev teimum, teir vita ikki, hvat teir gera. Men so stendur, at fólkið stóð og hugdi at, og ráðharrarnir spotta hann, og onnur søgdu, nú í vers 35, og onnur hevur hann frelst, frelsi hann nú seg sjálvan, er hann Kristus, Guds hin útvaldi. Eisini hermenninir spottaðu hann, teir komu og rættu honum edik og søgdu, ert tú kongur jødanna, so frels teg sjálvan. Eisini var yvirskrift sett uppi yvir honum, hetta er kongur jødanna. Og eitt sum eg hugsi um, tá eg lesi tað her, eitt sum eg hugsi um, tá eg las tað her fyri, at eg haldi, at tað ljóðar fyri mær, og sum tá teir smíða hetta her uppá, at tað eru Rómverjar, sum gera tað. At teir enn eina ferð vilja vísa, hvussu stórt og sterkt Rom er. Skal nakar koma her og kalla seg kong? Nei, teir skal skilta og siga, og ikki siga, hetta er kongur jødanna. Teir siga, hetta. Soleiðis sær hann út. Hetta er kongur jødanna. Sum at siga, her er ein komin og hevur roynt at látið seg vera kongur jødanna. Skulu vit vísa tykkum, hvat hendir við einum sovorðnum? Hetta er kongur jødanna. Soleiðis sær tað út. Hetta er tað, sum vit gera við kongar hjá øðrum fólkum, sum gera uppreistur móti okkum. Og teir og ráðharrarnir spotta. Jesus nakar kongur? Øll tykjast samtliga samd um, at hetta her, hetta er ikki nakar kongur av nøkrum slag. Annar av illgerðarmonnunum er farin upp í hatta her liðið. Annar av illgerðarmonnunum har hingu spottaði hann og segði: "Ert tú ikki Kristus? Frels teg sjálvan og okkum." Men hin hevði at honum og svaraði: "Óttast tú heldur ikki tú Gud, tú sum ert undir sama dómi? Og vit av røttum, tí vit fáa aftur tað, ið gerðir okkara hava uppiborið, men hesin hevur einki skeivt gjørt." So segði hann við Jesus: "Harri, minst til mín, tá tú kemur í ríki tínum." Hann svaraði honum: "Sanniliga sigi eg tær, í dag skalt tú vera við mær í paradís." Tá tú kemur í ríki tínum. Hvat er tað fyri ríki? Ríki tínum. Pástendur hesin her virkiliga, at Jesus er kongur? Hvat ger Jesus? Jesus ger nakað, sum ein kongur kann gera. Hann sigur: "Eg bestemmi tað. Tí í dag skalt tú vera við mær í paradís." Og eg kundi hugsað í mær sjálvum, í mína rættvísiskenslu, at nú hongur hesin her fýrurin her beint. Og hann hevur verið illgerðarmaður, hann sigur tað sjálvur, hann er rømmat og gjørt tað. Og nú hongur hann her, og hann hevur ikki førleika at gera nakað sum helst. Einki. Hann hevur einki at bjóða, hann hevur einki at geva. Hann kann ikki taka seg saman. Hann hevur ongar førleikar til at taka seg saman og liva betri lív. Hatta er síðsta strá, hann hongur her, dømdur. Og so kann man hugsa, at var alt rímiligt, so segði Jesus, at hann sigur: "Minst til mín." At Jesus svaraði: "Nú? Nú er nakað seint. Hakk nú." Hvussu, tað er ikki ofta, at eg bendi at hanga í boðshátt. Eg veit ikki, er tað hakk? Tað má kanska vera hang. Hang nú, er tað hakk? Eg má ikki gera tað. Hakk nú, kundi Jesus sagt. Nú er nakað seint. Hann sigur: "Sanniliga sigi eg tær, í dag skalt tú vera við mær í ríki mínum. Eg eri kongur, og eg fari í mítt ríki mítt í dag. Tú skalt koma við." Hatta er tað, sum ein kongur ger. So eg fari í mítt kongaríki, og tú skalt koma við, og tað bestemmi eg, tí at eg eri kongur. Og hatta er simpelthen so framúrskarandi hjá okkum at hugsa um. At vit hugsa, at hvis eg, tann tankin kemur ofta til mín, at eg hugsi og sigi við Gud, at hvis eg bara, veitst tú hvat, eg lovi, at eg skal fara at taka meg saman restina av lívinum, og skal gera hattar og hattar og hattar og hattar og hattar, og so fert tú at góðtaka meg. Hann sigur við hann her, sum slett ikki hevur møguleikan at góðtaka, at broyta seg, hann sigur: "Í dag skalt tú vera við mær í ríki mínum." Tú verður við mær í paradís, sigur hann, ha? Tá tú kemur í ríki tínum. So verður myrkur um alt landið líka til níggjunda tíman. Tað vil siga tríggjar tímar frá sætta til níggjunda tíma, og sólin myrknar mitt um dagin, og forhangið í templinum skrædnaði eftir miðjuni. Tað sá nokk eingin tá, tí tey sóu ikki inn í templið, men tað hevur Lukas so fingið við aftaná, og tað fingu nógv við, og so hava tey sæð tann framúrskarandi symbolikkin í tí. Tey fáa ikki gjørt offra í templinum sum vanligt, og enntá í hátíðini. Hetta er oyðilagt teimum, spolerað teimum hátíðina, tí templið er skrædnað. Og symbolið í tí, myndin í tí, at atgongdin inn til Gud hin heilaga er nú opin. Tí Jesus hevur gjørt tað opið. Og tað er framvegis opið hjá okkum í dag. Og so lesa vit um, at tey sláa seg fyri bróstið, og kvinnurnar høvdu fylgt honum í Galilea, stóðu langt burtur og sóu tað, og so kemur Jósef úr Arimatea, og hann er ikki samtykt í, hann var ráðharri, men hann er ikki samtykt í ráði verki teirra, so hann er ikki verið samtykt, tað stendur, at hann væntaði ríki Guds. Hann fer til Pilatus og biður um likamið, og hann leggur tað í eina grøv. Hann sveipar tað í fínt línklæði, leggur tað í eina grøv, í eina nýggja grøv, inn í eitt helli. Og so stendur um vers 55, at kvinnurnar, ið komnar vóru við honum úr Galilea, fóru aftaná og sóu grøvina, og hvussu likam hansara var lagt. Altso, tær síggja, at nú er likam lagt inn har. Tað er einki at ivast í. Áðrenn steinurin var koyrdur fyri. Og so fóru tær avstað aftur og gjørdu angandi urtir og salvir, og sabbatin hildu tær seg stillar eftir boðnum. Hildu lógina og arbeiddu ikki. So stendur víðari um hesar kvinnurnar, at tær komu fyrsta dagin í vikuni, tíðliga í lýsingini komu tær til grøvina, og høvdu við sær hinar angandi urtir, tær høvdu gjørt til, og tær funnu steinin veltan frá grøvini. Tá tær so fóru inn í hana grøvina, Tí steinurin er frá. So fara teir inn. Tá funnu teir hann ikki. Funnu ikki likam Jesusar. Tá ið teir nú ikki vistu, hvat teir skuldu hugsa um hetta, stóðu hjá teimum tveir menn í skínandi klæðum. Teir ræddust og boygdu andlit síni móti jørðini, men teir søgdu við teir: Hví leita tit eftir hinum livandi millum hinir deyðu? Hann er ikki her, hann er risin upp. Minnist tað, ið hann talaði til tykkara, meðan hann enn var í Galilea. Hvussu hann segði, at Menniskjasonurin skuldi verða givin syndigum menniskjum upp í hendur og verða krossfestur og rísa upp aftur triðja dagin. Og viss tit fara at lesa ígjøgnum Lukas evangelium umaftur, so síggja tit, at hann fortaldi teimum tað meira enn eina ferð. Hann fortaldi teimum tað fleiri ferð. Og eitt annað, sum eg hugsi um, hesar kvinnurnar hava fylgt allan vegin í Galilea. Vit lesa til dømis í byrjan av kapittul 8, tær verða navngivnar, fleiri av teimum, og har stendur, at tær tæntu honum við tí, sum tær høvdu, meðan tey enn vóru í Galilea, sum tær høvdu. Og tær fylgdu honum allan vegin, og eg hugsi um tað, vit lósu í kapittul 19, Jesus segði: Tá ið tit koma í Jerusalem, so skulu tit finna eitt esil har og har og har, tit koma við tí. Og tað stendur, teir funnu tað so, sum hann hevði sagt. Og so sigur hann við Pætur og Johannes í kapittul 22: Farið inn í handa salin, so skulu tit siga við tann og tann, og salurin skal vera klárur, og stendur, og teir funnu tað so, sum hann hevði sagt. Hetta hevði hann sagt við teir fleiri ferð, og hetta fata teir ikki. Og aftur, tað var so, sum hann hevði sagt. Men tað stendur, at tá mintust teir orð hansara. Og so stendur, at teir fóru og greiddu frá, greiddu hinum 11 frá tí, og fyri øllum hinum. So stendur vers 11: Men orð teirra tyktust teimum at vera leyst tos, teir trúðu teimum ikki. Men Pætur reistist og leyp út til grøvina. Tá hann bukkaði seg niður, sá hann einki uttan línklæði liggja har. Hann fór aftur til húsið í undran um tað, ið hent hevði. Og kvinnurnar hava sagt, hon er tóm, og tveir einglar, tveir menn í skínandi klæðum søgdu okkum: Hann er risin upp, men vit funnu hann ikki. Nú koma teir aftur og siga tað, og hann fer út og finnur grøvina tóma, men hann framvegis hevur ikki fatað, hvat er, sum er hent. Tað munnu teir hava misskilt tað. So stendur, at tveir lærisveinar, ikki tveir av hinum 11, men tveir aðrir, teir fóru til Emmaus úr Jerusalem, og teir práta um hetta her, og so kemur Jesus fram fyri teir, og teir kendu hann ikki. Og hann segði við teir: Hvat er tað, tit tosa um hvør við annan, meðan tit ganga? Teir sóu sorgarfullir út, og hesin her Kleopas, hann hugsar: Hvar hevur tú verið? Tú fært tú einki við. Og Jesus spyr: Hví, hvat? Og vers 19: Tað við Jesus úr Nasaret, sum var profetur, mektigur í verki og orði fyri Gudi og øllum fólkinum, og hvussu høvuðsprestarnir og ráðharrar okkara hava givið hann upp til deyðadóm og krossfest hann. Og so stendur: Vit vónaðu tá tí. Vit vónaðu, at hann var tann, ið skuldi endurloysa Ísrael. Men tó, oman á alt hetta er í dag triði dagurin, síðani hetta hendi. So hava eisini nakrar av kvinnum okkara gjørt okkum ovfarnar. Tær vóru tíðliga í morgun við grøvina og funnu ikki likam hansara. So komu tær og søgdu, at tær høvdu sæð sjón, einglar, sum høvdu sagt, at hann livir. Nakrar av teimum, ið við okkum vóru, fóru tá út til grøvina og funnu tað so, sum kvinnurnar høvdu sagt. Men hann sóu teir ikki. Og teir hava stadigvekk ikki fatað tað. Og vit kunnu byrja at spekulera hví. Hvussu ber tað til, at teir ikki skiltu tað? Og tað er, altso, man kann hugsa, at orsøkin er, at tað er so ótrúligt. At tað var so nógv í síðuna av tí, sum teir høvdu væntað av Jesusi. At hann fór at vera kongur. Teir trúðu Gamla Testamentið, men teir trúðu bara summum av profetiunum um Messias, á sama hátt sum nógvir jødar gera í dag. Her síggja at, jú, hesin Messias, hann er tann, sum skal koma aftur og vera kongur, ja. Og so vísa teir ikki á allar hinar profetiirnar, og alt møguligt, sum er í Sálmunum, og í Jónas, og ikki minst í Jesajas, og nógv aðrastaðni. Og Mika og so víðari, allar hesar profetiirnar um, hvør hann skal vera og hvussu tað verður. Og hann sigur, Jesus sigur nemliga, tá segði hann við teir: Tit lítið hugsandi og trekhjartaðu at trúgva hvørjum? Øllum tí profetarnir hava talað. Átti Kristus ikki at líða hetta og so fara inn í dýrd sína? Og so kemur verðins besti bíbliutími. Hann byrjaði nú frá Mósesi og frá øllum profetunum og útlegði fyri teimum tað, sum í øllum skriftunum var sagt um hann. Og eg fái ikki latið vera við at hugsa, at tá Jesus Tá tað stendur, seinna helvtin av Lukas evangelium byrjar í Johannes, nei, í umskylda, Lukas kapittul 9, at tá Jesus skal venda andlitinum at fara til Jerusalem, tá hann skuldi verða tikin upp, so stóð hann og tosaði við Móses og Elias um burturferð Jesusar. Grikska orðið er exodus, tað sum øll kendu sum burturferðin úr Egyptaland, ja. Og hann stendur og prátar við Móses um tað. Móses, sum umboðaði lógina, og Elias, sum var tann kendasti, mest háttvirdi profeturin millum jødarnar. Og hann greiðir teimum frá, frá Mósesi og øllum profetunum, sum eg kundi siga so, umboðaðir fyri nøkrum vikum framman undan, kanska, av Mósesi og Eliasi, og útlegði tað. Og tá koma so til bygdina til Emmaus, teir noyða hann til at fara inn hjá sær, og hann brýtur breyðið saman við teimum, og tá síggja teir, hvør hann er, og so er hann horvin úr sjón teirra, hann hvørvur úr sjón teirra. Vers 32: Teir søgdu nú hvør við annan: Brann ikki hjarta okkara í okkum, tá ið hann talaði við okkum á vegnum og læt okkum upp skriftirnar? Og teir reistust í sama tíma og fóru aftur til Jerusalem. Har funnu teir hinar 11 savnaðar, og teir, ið við teimum vóru. Teir søgdu: Tað er satt, at Harrin er risin upp. Hann er sæddur av Símuni. Nå? Tað fekk eg ikki við áðrenn. Teir søgdu tá frá tí, sum hent hevði á vegnum, og hvussu hann var kendur av teimum, tá ið hann breyt breyð. Leggið merki til, eg veit ikki ordiliga, um eg dugi at tulka hetta betri enn tit, ella ikki tulka, men at eg skilji tað betri enn tit, at tað stendur, at teir greiða frá, at teir kendu hann, tá ið hann breyt breyð. Jesus breyt breyðið meira enn eina ferð í Lukas evangelium. Tríggjar ferðir. Hann hevur brotið breyðið tríggjar ferðir áðrenn, so vítt eg veit. Tá ið hann gav teimum 5000 monnum við familju at eta, tá breyt hann breyðið. Signaði, breyt breyðið. Gjørdi tað eina ferð afturat fyri 4000, og so tá hann sat saman við teimum 11, so breyt hann breyðið, og hetta her sigur, og gav teimum vínið, og sigur: Hetta er nýggi sáttmálin. Og hann sigur, og teir kendu hann aftur, tá hann breyt breyðið. Sum eg spekuleri, at kanska er tað eisini tí, at teir hava sæð naglamerkini í hondini, tá hann gjørdi tað. Men tað er sjálv, at tað, at hann brýtur breyðið, tá Jesus letur teir síggja. Tí tað stendur, at teir sóu ikki, hvør hann var, tí eygu teirra vóru afturlatin. Men so stendur, at meðan teir nú tosaðu um hetta, stóð hann sjálvur, altso Jesus, mitt ímillum teirra, og hann segði við teir: Friður veri við tykkum. Tá óttaðust teir og ræddust og hildu, tað var anda, teir sóu. Men hann segði við teir: Hví ræðast tit? Og hví kemur ivi upp í hjørtum tykkara? Hyggið hendur mínar og føtur mínir, at tað eri eg sjálvur. Nemið við meg og síggið. Andi hevur jú ikki hold og bein, sum tit síggja, eg havi. Tá ið hann hevði sagt hetta, vísti hann teimum hendur sínar og føtur sínar. Og tá ið teir ikki trúðu enn fyri gleði og undraðust. Tað vil siga, hatta her er nakað annað. Nú er tað, tá ið tit kenna kanska líknandi støður, kanska í minni format, tá nakað so framúrskarandi hendir, tit uppliva, og tit uppliva eina sovorðna gleði og sovorðna takksemi, tit hugsa, tað kann ikki passa, tað kann ikki passa, men eg trúgvi tí ikki. Sum fyri gleði. Tá ið teir ikki trúðu enn fyri gleði og undraðust, segði hann við teir: Hava tit okkurt etandi her? Tá góvu teir honum stykki av stoyktum fiski og nakað av hunangskøku. Og hugsa bara, Jesus er deyður. Hann bleiv krossfestur, vanærdur, eyðmýktur deyða, í ein eyðmýkjandi deyða. Og teirra dreymur dettur sundur um, at Jesus skuldi vera tann, sum endurrísir, hann skuldi vera kongur. Og knappliga, og trúgvi, og tað, sum eg ofta spekuleri, tað er, hvat hava teir gjørt hesar tríggjar dagarnar? Hvar hava teir verið? Og eitt, sum er vakurt, haldi eg, at teir eru saman. Og at teir eru allir saman. Og Tummas er eisini saman við teimum, sum vit lesa í Jóhannes evangelium. Hann, sum ivaðist. Hann er har enn. Og so kemur hann fram fyri teir, og sigur: "Nemið við meg, hetta eri eg, hetta er ikki bara okkurt spøkilsi, nertið við meg." Og teir klára framvegis ikki at góðtaka tað mest sum. Og so ger hann nakað, sum teir hava gjørt 100 ferðir saman við honum. Hava tit okkurt at eta? Ja, stokt flak og skuffukaka. Sindur av stoktum fiski og ein hunangskaka. Og Jesus setir seg niður og etur, og teir sita bara og hyggja eftir honum. Hann tók tað og át tað fyri eygum teirra. Er tað nakað meira menniskjaligt, nakað meira natúrligt, nakað meira kropsligt, man kann gera, at setast, at eta? Og tað ger Jesus. Hann hevur sítt dýrdarlikam, og hann etur. Og eitt sum eg hugsi, um eg kann loyva mær tað, at Jesus hevur fingið sítt dýrdarlikam. Og vit skulu øll fáa okkara dýrdarlikam. Og tit kenna, mong av tykkum kenna nógv fleiri enn eg, fólk sum eru farin heim og hava fingið sítt dýrdarlikam. Og tað stendur, Jesus etur. Og hetta sigur mær nakað, at tá Jesus áður sigur, at tit skulu sita við borðs saman við mær, at tað ikki er bara myndatala um, at tá man situr í einum sali onkustaðni, at tað er bara myndatala fyri at vera saman við Gud upp á onkran andaligan máta. Eg sigi altíð, at Jesus hevur fingið sítt dýrdarlikam, og hann etur saman við teimum, at vit, tey sum eru farin heim í dýrdarlikami, veruliga sita og eta. Eg hopi ikki, at tit halda, at tað er ein tulking, sum er for langt, men at tað er nakað, sum eg hugsi mær til, at við tí dýrdarlikamum, at tað ikki er bara okkurt luft, og tað er veruligt. Tað er ein veruleiki, sum er meira veruligur enn hesin veruleikin. Og tey, sum eru farin heim, hava fingið dýrdarlikam og eta máltíð, tey eta, eg veit ikki, um tey eta stokt flak og hunangskøku, kanska ikki. Men at tað er ein veruligt likam. Tey hava fingið eitt dýrdarlikam. Uttan tey tingini, sum niðurbróta likamið her. Og tí er hetta so vakurt, haldi eg. Og hann segði við teir: "Hetta eru orð míni, sum eg talaði við tykkum, meðan eg enn var hjá tykkum. Eg havi sagt tykkum tað, at alt mátti ganga út, sum skrivað er um meg í Móselóg, profetunum og sálmunum." So læt hann upp vit teirra, so teir skiltu skriftirnar. Og hann segði við teir: "So er skrivað, at Kristus skuldi líða og triðja dagin rísa upp frá hinum deyðu, og at í navni hansara umvending og syndafyrigeving skal verða prædikað fyri øllum fólkasløgum og byrjast í Jerusalem. Tit eru vitni um hetta. Og eg sendi yvir tykkum tað, sum Faðir mín hevur lovað. Men tit skulu vera í staðnum, inntil tit verða latnir í kraft av hæddini." Og legg merki til, hvussu ofta, altso, legg merki til, hvat, altso, kapitlin ger so ofta. Vísir umaftur og umaftur á. Jesus vísir umaftur og umaftur á, at tað er profeterað. Tað stendur í skriftunum. Hann letur vit teir upp, so teir skilja skriftirnar. Nú, eg kundi brúkt nakra tíð upp á at greitt frá hesum, at jødarnir enn tann dag í dag, og hava gjørt tað heilt frá gamlari tíð, býta skriftirnar upp. Tað, sum teir kenna sum skriftirnar, altso tað, sum vit kenna sum Gamla Testamentið, upp í trý. Tað gera teir enn tann dag í dag, teir siga lógin, profetarnir og skriftirnar. Og tað síðsta verður ofta kallað sálmarnir. Lógirnar, tað er lógin, tað er Móselóg, profetarnir, so sum vit kenna teir, og so skriftirnar, tær rokna teir sum rest. Og teir brúka ofta, teir kalla tað tað, teir siga, teir taka tey trý orðini, og so taka teir, gera teir eina stytting og siga bara teir tríggjar bókstavarnar, sum svarar til TNK. Kalla, tað er tað, sum teir kalla Gamla Testamentið. Í størstan mun. Og Jesus sigur, at hvat hann, Jesus sigur, hvat handla allar tær skriftirnar um? Meg. Alt mátti ganga út, sum skrivað er um meg í Móselóg. Og hvat skulu teir nú gera? Í navni Jesusar at fara út at prædika umvending. Umvending frá hvørjum? Frá at ganga aðrar leiðir. Frá síni synd. Frá at royna sjálvur. Frá at royna at náa upp til Gud sjálvur. Venda við frá tí. Venda við. Og hvat annað? Syndafyrigeving. Hesi, sum hekka krossinum. Barabbas. Eg veit ikki, hvussu var við honum. Vit lesa Lukas 7 um eina syndafulla kvinnu, sum fekk syndafyrigeving. Vit byrja Lukas evangeliið heilt tíðliga um ein spedalskan, sum segði: "Viss tú vilt, so kanst tú gera meg reinan." Og Jesus snertir við hann og sigur: "Eg vil, ver reinur." Fólk, sum fáa fyrigeving, syndafyrigeving, fara út og prædika tað, at tað ikki bara er hesi fólkini, og tað ikki bara er tit, og ikki bara jødarnir, men øll fólkasløg. Og so sita vit her, nøkur fólk í Fuglafirði, eitt mikukvøld í 2019, og hava eisini lært hetta her at kenna. Og so hugsi eg, vit kunnu enda við hesum síðstu versunum um hvat, sum eg haldi eisini vit kunnu taka til okkara. Soleiðis endar Lukas hesa frásøgnina. So fór hann við teimum út móti Betania, og hann lyfti nú upp hendur sínar og signaði teir. Og í tí hann signaði teir, skiltist hann frá teimum og var tikin upp til himmals. Lukas tekur nøkur ting við, og hugsið um tað, at hann tekur ikki alt við, og tað er, soleiðis hevur hann verið gjøgnum alt evangeliið. Johannes vísir á onnur ting, hann vísir til dømis, at hann ferðaðist til Galilea áðrenn hann var tikin til himmals hesar vikurnar. Og Lukas vísir ikki alt, men Lukas vil vísa okkum nøkur bestemt ting, tey tingini, sum vit hava sæð í hesum kapitlinum. Men so nú fara teir so út ímóti, so er tað ikki teir fara til Betania, men ímóti Betania. Tann vegin, altso, teir koma ikki til Betania, men fóru tann vegin. Og hann lyftir upp hendurnar og signaði teir, og í tí hann signaði teir, skiltist hann frá teimum og var tikin upp til himmals. Tá tilbóðu teir hann og fóru aftur til Jerusalem við stórari gleði. Og teir vóru altíð í templinum og prísaðu Gud. Lukas sjálvur, vita vit, visti av, at hetta var ikki alt, sum hendi tá. Og hvussu vita vit tað? Jú, tí at Lukas hevur sjálvur skrivað Ápostlasøguna, og hon endurtekur hesa hendingina í nógv longri forløpi, har sum teir hava eina heila samrøðu. So út frá tí vita vit, at Lukas við vilja skrivar hetta til okkum at lesa, ella til Teofilus at lesa. Hetta havi eg skrivað til tín, kæri Teofilus, fyri at tú skalt vita, at tað, sum tú hevur hoyrt, passar, byrjar evangeliið við. Eg skrivi fyri, at tit skulu vita, at hetta passar. Og soleiðis endar hann, at tá tilbóðu teir hann og fóru aftur til Jerusalem við stórari gleði. Og teir vóru altíð í templinum og prísaðu Gud. Tað, sum teir høvdu fingið at vita, tað, sum teir høvdu forstaðið, tað er tað sama, sum vit hava fingið at vita, og tað sama, sum vit hava skilt, vit sum hava tikið ímóti tí. Og hatta passaði tá líka nógv, sum tað passar nú. Hatta passar fyri 11 ungar mans, sum standa onkustaðni ímillum Jerusalem og Betania, líka nógv, sum tað passar fyri okkum á leið 20, sum sita í Silva í Fuglafirði í 2019. Tað passar akkurát líka nógv í dag, sum tað gjørdi tá, og tað er akkurát sama týdning í dag, sum tað gjørdi tá, og boðini til okkum eru tey somu, sum tey vóru til teir. Og hví so ikki hjá okkum at reagera líka, at gera tað sama, tá tilbóðu teir hann. Og teir vóru altíð í templinum og prísaðu Gud. Tá tilbóðu teir hann við stórari gleði. Og teir fóru aftur til Jerusalem við stórari gleði. Og ofta eru vit eisini, eg eri ofta har, at eg endi í ikki at vera í stórari gleði. Men ofta so veit eg, men eg haldi meira og meira, so síggi eg, at tá eg ikki eri glaður, so eri eg allíkavæl glaður, undirliggjandi. At tær frustratiónirnar og hvat tað skal vera, hava so lítið at týða ímóti hesi ævigu gleðini. Latið okkum tilbiðja við stórari gleði. Latið okkum altíð prísa Gudi, og latið okkum fortelja øðrum um henda gleðiboðskapin. Ja. Góði Faðir, eg takki tær fyri hesi orðini, eg takki tær fyri hetta evangeliið, eg takki tær fyri Lukas, eg takki tær fyri, at tú kallaði hann til tín, og eg takki tær fyri, at hann eisini nú er heima hjá tær og hevur fingið sítt dýrdarlikam. Og eg takki tær fyri tað, sum vit kunnu læra. Og vit biðja teg um, at tú eisini fyri okkum ígjøgnum restina av okkara lívi, hvussu nógv ár vit so, tey ymsu, sum eru saman, hava eftir, at tú eisini fyri okkum opnar orð títt og skriftirnar til at skilja hetta, soleiðis at vit eisini kunnu gleðast og tilbiðja teg. við stórari gleði og altíð prísa tær. Ver tú við okkum víðari, og signa tú eisini kórið, sum fer at venja um eina løtu, og ver tú hjá okkum øllum, og signa eisini drekkamunnin til okkara, í Jesu navni, amen. Ja. So er ein drekkamunnur niðriundir. Tóva, hevur tú sæð Gunnhilda SMS? Ok, svara henni. Svara henni. Ja, hon ringdi til mín, eg visti ikki, um tú visti tað. Hon skrivar til mín, at hon er spælir dyst, ella er so sein. Ja, hon er farin av Toftum, skilur tú. Nei, tað er bara, viss tú ikki hevur sæð tað. Hey, Abba. Aloha. Aloha. Hey. Tað er eisini tað, sum er í botni, sum man hevur. Hey,